Nakasagana mo lang, digiti Bibles tayo, amen? Dakay nga data Zoom, kitang kay man, no? Damod la Bible yo. Let me see. Pakita man, Zoom, the whole picture. Raise your Bibles. Raise your Bibles. Okay? Damod la, digiti notebook tayo kakabsat. Notebook. Nga paglistaan iti preaching notes. Siyempre, automatically may ballpen. Amen? Okay, so together, let us study the Word of God and learn what the Bible says. Dito balikas nga blessed kakabsat. Ket madalas tayo nga maibaga ken mangmangagan. Nang runa, no makita tayo nga tay tao ket successful. Kung natin no kwa, uy, blessed kasi ka. Or naisuna ket achiever. When no adda dagiti na inmaterialan nga pamendisyon nga dakenkwana. Uno nurumangrang ay umas asenso pumpintas ti panagbiag. Kung natin no kwaket, oy, blessed kaya, naimbag ka pa'y. No sigaket promoted. Isudeti ko natin no kwa nga, sana all. Sana ganyan din ako. Sana maranasan ko rin yung ganyang pagpapala ng Panginoon. Ti Tagalog, ti blessed kakabsat ket pinagpala. Pinagpala. Ikaw ba ay maituturing mo ang sarili mo na isang pinagpala? Dahil sa ludsudan man itakaabay mo. Ikaw ba ay pinagpala o pinagpalo? Dua lang kakabsat. Pinagpala o pinagpalo? But who is truly blessed? Now, the word blessed is from the Greek word, this is now our third Sunday, ano ti Greek word ti blessed? Makarios, which means happy. Uno, ti ipakpakita na daytoy kakabsat, ket gapu kadigiti nga banbanag, sagrapon tayo ti pamendisyon iti Apo. Because of these reasons, nga inak ited kada kayo, ket ti Apo, uno datayo, sagrapon tayo, iti adu, ken nakamaymayat nga pamendisyon iti Apo. You are blessed. Sagrapon ti adu nga pamendisyon, naragsak ka, gapo kadagitoy nga rasones nga intayo at adalen ita. Okay? So, number 1, sino iti agsagrap iti pamendisyon? Sino iti maibilang anaragsak kung natilubong nagasat? Number 1, those who have become children of God. Dagiti nagbalin. Uno nagbalin nga anak iti Diyos. In Ephesians chapter 1 verse 3, makita tayo, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us. Tingnan nga sa wundeta kakabsat, no kumabangko, mabalin nga hamo pa'y ma-experience amin, ngem nakanaganan king ka. No yung ka di bangko, the bank account mo at the JJ kwartam. Awang king ka, di imam, di kwarta, titinggal mo, jay libro, bank account. But under your name are resources, money. So, who hath blessed us, meaning inkabil na kadatayon, itinagan tayo, dagitoy nga spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. Isu nga naragsak ti agbalin nga anak iti Apo. Kada kayo nga dayti nga gundaway, naragsak ti agbalin nga anak iti Diyos. Amen? Ano dati ko na natin kantan? Oh, it's wonderful to be a Christian. It is wonderful to be a Christian because you are truly blessed. Na kayo nga kakabsat, dita balasyo iti taaw. Abroad, dita Australia, naragsak ti agbalin nga anak iti Apo. So nga iti dayti nga bigat, ti saludsod, ket are you a child of God? Are you saved? Naisalakan ka kadi. Tanuhan ka pa nga naisalakan. You are not entitled of this blessing. You are not entitled kadigitoy nga pamendisyon. Nga kuna iti Biblia is spiritual blessings in heavenly places. Are you a child of God? Oh. Nuhan na kapay nga anak ti Apo, itang agundawa, you need to be saved.
I would like to raise this question to you if you're watching right now. Damagaman ta kaabay mo, dakita Australia. Saludsudon nyo man ita kaabay yo. Numatay ka ita, siguradom ka di nga langit ti papanam. If you die today, are you sure you will go to heaven? Oh, kakabsat. Because if you are not sure, then this is the day that you need to come to Christ and accept Him as your personal Savior. Tapno may entitle ka, kadigitoy nga pamendisyon, ti maysa nga anak iti Apo. So, who is truly blessed? Those who have become children of God. Number 2, those who fulfill God's word in their lives. Saan laeng nga digiti makigimong ket dumngeg ti sao ti Apo iti naragsak ken entitled iti pamendisyon. Dagijay agtulnog. Mabali na kanayon ka makigimong. Amen. Mangagam ti sao ti Apo. Ngem siyasin no iti entitled. Kadigitoy nga pamendisyon nga maibilang isu na nga naragsak. Dagijay ang mga ramid iti sao iti Apo. The Lord Jesus Christ said in Luke chapter 11, 27 to 28, "And it came to pass, as he spake these things, a certain woman of the company lifted up her voice and said," kuna day di babae kini Apo Jesus, "Blessed is the womb that bare thee, and the paps which thou hast sucked." Naggasatan, nagragsakan itinanang mo. But in verse 28 it says, "But he said, yea rather, blessed are they that hear the word of God and keep it." Naragsak, mabendisyonan dagijay nga mangdingeg ti sao ti Apo ket salimot mutanda iti sao iti Apo. Amuyo adu dagiti adu dagiti usaren ti kabusor wenno adda ti tallo nga enemies tayo. Tapno iti kasta kakabsat, tallo nga enemies tayo iti panagtulnog tayo ti sao ti Apo. Isut mangbangen wenno mangi siyasi kadagiti Kristiyano. Ti panagtulnog dati sa uti Apo. Number 1 is Satan. Han nakayat ni Satanas nga ma-experience mo ti blessing ti panagtulnog iti Apo. So he will use number 2 the society. Deti society kakabsat ket isu deti sistema ti lubong. Deti ti social media, ta Facebook. Deti trend, digiti style, isu nga diti church tayo ket isursuro tayo di gijay, trend, ti panagbadbado, trend, iti barbarkada, han tayo nga makipada kadakwada. You know, because deti lubong nga ayan tayo, kat isut manglapod kitaan, uray makigimgimong ka, no impluensya ti lubong ti addagang ka, hamo ma-enjoy ti Christian life mo. Gusto no saan? Uray makigimgimong ka, uray agbasbasa ka ti Biblia, uray mangmangagam ti sao ti Apo, no impluensya ti lubong ti agar-ari keng ka, han mo maibilang nga naragsak ka nga Kristiyano. Awangking ka the joy of the Lord. Han mo marikna deti truly blessed ti kina Kristiyano. Because ti influence ti lubong iti agar-ari keng ka. So, watch it out. Satan, society. So, no kayat mo nga may eksperyensya, ti ragsak, ti panagtulnog, ti sao ti Apo, truly blessed. Masapol kakabsat, nga isukom ti Apo tabiyag mo. Kat mabalbaliwan iti isip ken panunot mo. Kat hambo ipalubusan, idjamon, iti nainlubungan nga aramid. Nainlubungan nga panunot kakabsat. Kasi sayang, kasla kalatay, tao ngagpatakder iti balay nga kayo kakabsat. Ngem sarsarunwen ti anay. Kalajay lawag, deta kapilya talawag ket baka itangalawas ket masango kakabsat nga pasukatan di kita daduma nga addadta di talawag gaputa anayen wenno inanay nagdalanan ti anay kakabsat. Deti mission house tayo di pasukin. Idi birthday ni Pastor Bear. Ket nakita ni Mama di jayante ana di jayan. Deta hamba ti ridaw. Kita nyo kaikabkabil jay hamba kakabsat awan pa'y makalawas tatainting at daanay nan. Kasta ti Kristiyano nga makigimong ti Domingo ngem nain lubungan ti Lunes aging gat Sabado
makigimgim mo ngam anayen la tatibiyag na tinainlubungan. Hang ka naragsak nga Kristiyano, nukas jay ka. Hang ka naragsak, hamumananam jay ragsak ti panagtulnog ti sa uti apo, gaputahamot nga ti Espiritu ti Diyos ti mangidaldalan ken ka. No di ket tinainlubungan nga Spirit, iti mangiturturay itabiyag mo. Isu nga it's about time, nga datayo nga anak ti apo kakabsat, iwagsak tayo, iwaksi tayo, iti arami da na inlubungan, impluensya, iti lubong, ket palubusan tay kuma, nga ti apo, ket isu ti agpanuray ti biag tayo, ti sauna, dagiti pagbiagan tayo, ket maeksperiensya tayo, daytoy nga kuna ti apo, nga naragsak, ken nabendisyonan a panagbiag. Those who fulfill God's word. Maikatlo, who is truly blessed. Number 3, those who hope in the Lord. Dagidjay nga manginanama iti apo, wenno agkamatalek iti apo. Ituloy ko to deta, kasi mabalin nga ma-addressak deta di point tayo nga sumaruno. Number 4, saan laeng nga dagidjay manginanama iti apo, iti maki-eksperyensya ti pamendisyon ti apo. No diket number 4, those whom God disciplines. Dagidjay nga bauten, kurihiren, tinggaren, ken babalawen ni Apo Diyos. Nasakit ti panang babalaw ti Apo. Nasakit dagiti panang tinggar iti Apo. Ngem ti agbalin nga resulta, ken bunga na, no lakit di si papakumbaba tayo, nga mga klon, mga accept, ken paidalan iti panang tinggar iti Apo. Blessed tayo, bendisyon iti sagrapan tayo. Who is truly blessed? Dagidjay nga sinaplit iti Apo, wenno pinalagipan iti Apo, ket inlinteg dati biagda, kadayjay nga kayat ti Apo nga panangilinteg kadakwada. Amen? Napadasan nyo kadin iti nadisiplinaan ti Apo, napadasan yun nga ti Apo, amom no iti dayti nga gundaway, aglamlami is ka, umikikay ka, wano umadayo tiriknam iti Apo, gapo kadayjay, Satan, society, ken self, nalipatak imbagagayam, te maikatlo. Okay? So, Satan, society, ken self, talo, kakabsat, nga masapol, nga bantayam. Okay? Ituloy ko to, dito lesson tayo ti discipline. Talo nga bantayam, tadigitoy, isuda ti mangikulbuken ka, isuda ti pakaikaglisan tagbiag mo, isudat mangyadayuken ka, isuda iti mangpalamiis ken ka. Talo, Satan, society, and self. Ngem no bilang, adda panakaigalis tayo, panakaikawa tayo, panakaitublak tayo kakabsat, ti Diyos ket na ayat, nga ilinteg na tayo, kas ti Ama, nga palagipan na ti anak na, ti Apo bagaan na, kakabsat, dagiti anak na, nga sumyasi, ket no lakit di, ti puso tayo ket sumuko, kasi no resistaram kakabsat ti Apo, hamon tumananam jay blessing, hanto nga pagpapala, do di ket patuloy na pagpapalo ang mararanasan mo sa buhay mo. Ngem no lakit di kakabsat, agpakumbaba kagat kunam Apo, umdasen di gitoy nga pamalagip mo kanyak, umdasen di gitoy nga panaplit mo nga mariknak, kadag subli aken kaapo, ilinteg ko iti panagbiag ko, kabsat, mariknam to ti pamendisyon, may eksperyensyam ti pamendisyon ti Apo king ka. Who is truly blessed? Dagidjay nga sumuko iti panang disiplina iti Apo kadakwada. Amen? May kalima, who is truly blessed? Those who will receive heavenly crowns. Nakita tayo di Domingo, dagiti lima, nga isagsagana ti Apo, nga balangat, ken korona, nga ited nanto, kadigitoy, nga lima nga kategorya, dagiti Kristiyano nga agserserbi ken kuana. Incorruptible crown, para kadigiti Kristiyano, nga dinisiplinaan da iti sarili da. Digiti Kristiyano, nga binantayan da ti bagbagida, against Satan.
against society, guyod ti lubong. Maragsakan na, nagtestimonyo, may baut ko lang ka dito, Brother Michael, dita Australia, ipakita man, nag-Bible study kam di kalman, kat ishare ko kada kayo dito. Kat sabi ko Brother Michael, ta ipatpatuloy mo dito, nga pa nagtakder mo nga para ti Apo. Itay lawas na kakabsat, ket nagkakadwada ka DJ kaslapan na ka boss mo, Brother Michael, aya boss. Kalpasan na kakabsat, ket siyempre mangandan, ket gagangay kakabsat, itinayin lubungan nga tao, hana naragsak, no awan party kan ininom. DJ lang mo ti ragsak ti awan juice na Datayo kat hangakas jay ti ragsak tayo. Lagi po nyo kakabsat ha, ibagak, agduma ti ragsak ken ragragsak. Agduma ti ragsak ken ragragsak. Ti Kristiyano nga sumursuro ti Apo adaken kuana ti ragsak, ti bautan ti ado nga karit ti biag. Tinainlubungan nga tao kaslahan nga naragsak, no awan iti ragragsak. So ituloy ko. Di siyempre, gagangay ka digiti unbelievers, agraragsak, adalat ta inom. So itatan ko na daking kuana sika, di nag-order dat inumundan. Kamu ano anat inumunda kakabsat ngam. Kuna dakin ni Michael. Anak si kamat, anamot inumam. Kat inpakita na di Proverbio 21. Wine is a maker. Nalawag di jay. Hana ko na nga, ti ado nga wine kat maker. Wine itself, it's not about ado no basit ti ininom mo. It's wine is a maker. Wine. Hana ko na nga, no adot ininom mo, badi, hana ko na. Wine is a maker. And whosoever is deceived, impakita na. Tatan ko na DJ boss na, nagsaludsud. Kat kunana, ada dinamag dito yung boss na. Kat hana mo nga i-explain. Tilata kunanan kakabsat, well, I am not a preacher and I cannot explain it to you, kunana. But let me just give me Coke. Coke ta in order mo, aya. Ikandak ti soft drink, kunana. Tito Jojo, dati ni Tito Jojo, aramid ti Coke. Agub-ubrat Coca-Cola, para templa ti Coke, okay? Just give me Coke, kunana. Kat kunaking kuana, Brother Michael, urayhan mo nga nailawlawag ken kuana di takder mo. DJ pa nagtakder mo, mensahen kadakwada. Amuda nga ada nakaigid jatam. Amuda a Kristiyano ka. Kat among Brother Michael, saan nga jay taot pinadayawam. Ti Apo ti pinadayawam. Awatem to ti kastoy incorruptible crown. Datayo nga Kristiyano, saan nga taot padpadayawan tayo? Ti Apo iso ti padayawan tayo. So God bless you for that. May kadwa crown of rejoicing. Deti crown of rejoicing nakita tayo para kadagiti soul winner. Dagiti Kristiyano kakabsat nga mapanda i-reach out dagiti kakabagyan. Na aksidente ni Gretchen itay lawas na itay. Kat ni Glyza nagtestimonyo di kalman kunana, Pastor, amom idi na aksidente ni Gretchen. Kasi karuba lang tinabangga na kakabsat, ada nabangga na nga kotse ti karuba dayjay Australia. Kat kita ti kabsat, kat kunana, Pastor, amom idi nabangga ni Gretchen, ta karuba mi, ti imparealize ti Apo kanyak kunana. Kaslang riniing na kam ti Apo, nga maging aware kami, kadagiti karuba mi. Kat kunana, apay nga di kay agi-print ti gospel tracts, kunakan ti Apo, kas lang inyo-impress ti Apo king kuana, apay nga di kay mangi-print ti gospel tracts, tayo kay bunungan, digiti karuba yo. Kala ti arig na, kailangan pa'y nga mabangga, ni Gretchen te kotset karuba na, tapno mariing da, kat ma-realize da, nga kitaan da ti pakasaknan, ti karuba da. Soul winner's crown. Kitahan nyo kakabsat, anamot dagiti kasla pambadayaw nga ito ti tao king katirabaw ti daga, nating dayta compare ti pambadayaw tumot nga ito ti Apo king ka, gapo ta pinadayawam isuna iti biyag mo. May katlo kakabsat is the crown of righteousness. May award kadigiti believers nga nagbiag anasantuan nga dida pinaigalot kadigiti na inlubungan nga aramid ken influence. The crown of glory itadtumot ti Apo kadigiti adipon na. Dagiti papastor nga insuko dati biagda.
tinalikudan da, dagiti personal nga tarigagay, ambisyon ken plano ti panagbiag, tapno lang iti kasta suruten da, iti pagayatan ti Apo, ti panangidaulo, dagiti karnero ti Diyos. I'm glad, hopefully by the grace of God, I will remain faithful and will receive the crown of glory. Number 5 is the crown of life. Dati crown of life ket maited kadagiti Kristiyano nga sinalimutmutan da iti pamatida. Nga uray dimteng dagiti rigat, panubok, ken ado nga problema parikot ti panagbiag. Kaskas di kakabsat nga napagbaligyan da digitoy babaan iti Apo nga nagited kadakwadat palaygi. The crown of life. O kakabsat, mabaling nga iti dayti nga lubong, kaslahaan ka nga blessed ti panagkita ti tao. Ngem no Kristiyano ka, kat ammum digitoy, agserserbi ka iti Apo, awatem to dayti nga pamendisyon sa jay langit, kat anamot nga rod, kakabsat, ti pangikumparaam, dagitoy nga awards nga nainlubungan, medal aglati. Iti grade 6 sak, 12 ti medal ko, ngam ni uray maysa, awanan nga makitam ita. Awanan, da kayo, sino ka da kayo ti adapelang digidi medals nga inaward na inawawat na kakabsat, idi elementary kan high school, awanan. Ngem digito'y kakabsat, ijay langit, hanto aglati. Katapno awatem ti medalyan, og basbasa ka, di ba ikagumaam, tapno, valedictorian kantumat. No Kristiyano ka, kastamet nga rod, nga ikagumaan tayo ti pamati tayo. Asikaswan tayo ti panagserbi tayo ti Apo, because our faithful service to the Lord here on earth will have eternal dividends. May kanem, nga iso dayto iti inak ibati kada kayo nga lesson. In addition, kada ito'y adal tayo, who is truly blessed. Siya sinunto ti agsagrap ti pamendisyon ti Apo. Siya sinunto ti agbalin nga naragsak ti kamaudyanan na. May kanem kakabsat, those who practice God's beatitudes. Those who practice God's beatitudes. Dagidjay nga mangi-practice iti biagda. Wenno mga ramid, mangi-aplikar ti biagda. Dagitoy beatitudes. Ano dagitoy beatitudes, Pastor? Masarakan deta, tapno amutay ton kakabsat, Matthew Kapitulo 6. Ni Kristo imbuli ti maysa nga bantay. Turod, ket adda dagiti disipulo nga simurot ket nagtugaw da, ket ijay nga inungap ni Kristo tingiwat na, inyebkas na dagiti na imbalitukan nga mensahe kadakwada. Dayjay nga mensahe ket dayjay ti makuna nga beatitudes. Ti kayat na nga sawen ti beatitudes is the word be attitude. Dayjay attitude nga dapat addaken ka. Be, we are human beings, not only human doings. So it's what you are. It's what you are. Dayjay attitude. No i-practice tayo digiti nga attitude, nga balikas ni Apo tayo Hesu Kristo, 8, ngam uray 4, 5 lat may discuss ko kadagay ita. No i-practice mo ti biyag mo kakabsat, awatem to digiti nga pamendisyon iti Apo. Those who practice the beatitudes of God. Umuna kakabsat, kuna ni Apo Jesus, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God. Poor in spirit, letter A. Dito poor in spirit, kakabsat, kat may sa nga Kristiyano wano na mati, nga mang bigbig, wano mang anugot, DJ is spiritual bankruptcy. That he is spiritually bankrupt. Person who recognizes his spiritual bankruptcy, meaning a person who recognizes his need of God. Marikna na nga kasapulan na ni Apo Diyos. Ananto ti experience anday ti nga tao, parabor iti Apo. Ti pagpakita na daytoy kakabsat, humility and dependence upon God.
nga ma-realize mo, katagpakumbabaga kat kunam Apo Diyos, no hanak nga tulungan, no awan ka, awan ti maaramida. Kat gapu iti dayta Apo Diyos, umayak ka, kat masapol ka iti biyag ko. Ti makasapol iti Apo, kat saan nga, DJ, kunana ni Kristo, I came not to call the righteous but sinners to repentance. Ti makasapol ti doktor ket saan nga tay nasalunat. No di ket tay makabigbig nga adda sakit ken kuana. Adu dagiti tao kakabsat nga handa makita nga kasapulan da ni Apo Dios. Especially kada kay nga dati balasyo taw adut makasarsaritak no kwa. Nakasarsaritak nga digiti taga Canada, dadagbuy-buya nga dat Canada ita. Dita US, dita Australia, Norway, kat digiti tattao ko na da pastor, nagrigat iti mangiburay iti Diyos ka digiti nga tattao. Because they don't feel their need of God. At da trabaho da, agsapsapol da, mabayadan da digiti bills da, balbalay da, lugan ken amimpay. It seems they don't need God. Isu nga nagrigat nga iya si idati Apo, ken idanon kadakwada iti Apo. Ngem anantot pagpatinggaan digiti nga tattao. Anyan ti agbalin nga digiti nga tattao. Kunana ti Biblia kakabsat, he who does not believe on God has the wrath of God abideth in him. Ti tao nga nakita ti panagkasapulan na ti panakaisalakan. Tapno ni masideg ken Kristo, ket inawat na nga mangisalakan ken manubot, anya ti adda ken kuana ti pungtot ti Dios, ket agturong to iti pannakadusa iti impyerno. Ngem ti tao nga nabigbig na nga isuna ket managbasol, ket imasideg ken Kristo, malagip ko kasla dayjay dua, di Pariseyo ken dayjay publikano. Ket kuna ni Kristo, kuna na dayjay Pariseyo, kunana nga nagkararag, Apo Diyos, kunana, agyaman tasaanak nga kas iti daytoy ama nagbasol, nga managtakaw, tasyak, managa yunara, kasto iti aramid ko, impakita na, digiti aramid na. Ngam day di managbasol kakabsat, nga tugtugtugan na ti puso na ket kunana, Apo, kaasyan nak tasyak ket managbasol. Anat kuna ni Kristo, daydi nga managbasol, itinagawid nga napakawan. Ngem di Pariseyo, saan nga napakawan. Taapay, han na makita nga kasapulan na ti pamakawan iti Apo. Blessed are the poor in spirit. Kakabsat, inaldaw, iti panagbiag tayo. Hantay kuma, nga iset aside ti Apo, kasapulan tayo. 1 Peter chapter 5, verses 5 and 6. Umuna nga Pedro, Kapitulo 5, 5 kun 6, likewise ye younger, submit yourselves unto the elder. Yea, all of you, be subject one to another, and be clothed with humility. For God resisteth the proud. Anyan to, iti maganab ti tao, ngagpalangguad iti sarili na. Ti tao nga saan ngagpakumbaba, anyan to't maganag na, ti Apo resistaran na. God resisteth the proud and giveth grace to the humble. Anamot kakabsat ti sagrapon ti agpakumbaba, poor in spirit, sagrapon na iti parabor iti Apo. Verse 6, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Mabaling nga nababaka ti panagkita ti tao ita. Nababaka iti panagkitam ti sarilim ita. Ngem no kadayta nga kasasaad mo, pakumbabaka iti Apo ket kunam Apo, umayak, masapol ka, kastuyak, baysa nga narukop, narasi, nanumo, nga anak mo, Apo Diyos. Ngem umayak ken ka, tasika Apo, na parabor, anat aramiden ti Apo, He will exalt you in due time. Itandudo na kanto ti Apo, itag-ay na kanto iti Apo. Kakabsat ti Diyos saan na matpaturog. No kuna iti tao, saan nga may sa ti aldaw, datayumet ti Diyos saan na matmaturog.
Amom ti tao, kas lang ibalikas na no, deti medyo mailupit isuna Kunana no kwa ti uneg na, nga kasla ibagbaga na kadiji nga mangilupit king kuana, sana may sa ti aldaw. 1 bullet day kunana. Anat 1 bullet day, balang araw. Bala, bullet. Ngam datayo nga Kristiyano, kunatayo, apo, kunatayo, san nga matmaturog ti Diyos? Ammo na digijay nga maipababa. Ammo na digijay nga nakurapay. Ammo na digijay nga mangbigbig ti kinakurapay na. Ti kinanumuna, ti kinakapoy na, ket digijay asideg ti puso ti Apo kadakwada nga gumawgawawa ken kuana, ket ti Apo isunto ti mangitag-ay kadakwada. He will exalt them in due time. Blessed are the poor in spirit, those who recognize their spiritual bankruptcy. Iso nga diyo kadi mapaliiw kakabsat nga no dadduma kasla tayo kini Apostol Pablo. Nga ana pastor, in palubos ti Diyos, nga atakaran ni Satanas, kat maited kini Apostol Pablo, deti torn in the flesh. Nga kuna ni Apostol Pablo, inamin na kat binigbig na kat kuna na, nga nakarealize, daytoy nga siit tilasag ko, daytoy nga mangparigat kanyak, nakem ti Apo, numan pa'y ti Diablo, dakas ti aramiden na kanyak, ngem nakem latta ti Apo amin. Tapno agtalina udak nga napakumbaba, mariknak ti kinakapoy ko, may palagip kanyak nga tao aklaeng ket kasapulag ti parabor ti Apo, because when I am weak, then I am strong. And Christ said, my grace is sufficient for thee. Isu nga kakabsat, numariknayo dagiti paspasamak ti panagbiag, ket kaslang sumayad ti hangatay sumayad ti panunot, ngem sumayad tayon kakabsat, ti panakaipababa, gapo kadigitoy nga pasamak iti panagbiag. That's the time when you are weak, you become strong. Bigbigam laeng iti apot ko ng Lord, I am poor in spirit. Apo, makitak ti kinanumok. Ti may isang ibagbagak no kati apo nga word kat day balikas nga inadequate. Apo, kuna nakadakdakkel day ti ministry ti HBBC. Kat no kitak ti bagik apo, I am inadequate. I am not fit, that's what it means. I don't have what it takes. But I know you never made a mistake. Hangka nagkamali. At dati times kakabsat nga kung nagpay ti bagik, siyak samot ti nagkamali. Ngam saan, tatiyapo saan nga nagkamali. Kung natiyapo, didak pinili ngem siyak, pinili kayo. Kat kung nagtibagik, agyaman nagtamay saak kadigiti pinilim apo. Uray tagabakaraag, pinili nak. Kat although I am inadequate, kat kung nagtiyapo, siguro apo, nakem mo, nga talaga nga awan kanyak, kat makitak nga awan kanyak, digito'y nga qualities kan karakteristik. Ti maysa nga klase ti leader nga dapat rebeng nga mangidaulo ti HBBC. Kat impalubos mo akas taapo, tapnon kanayon nga agpakumbaba iti pusok ken ka. Kat gumaw-gawawa nga agkararag nga kunag-apo, no saan nga ti parabor mo, saan ko nga may daulo, daytoy nga kagimungan. Blessed are the poor in spirit. Nagasat, naragsak digijay, nga mangbigbig, nga kasapulan dati apo iti biyagta. May kadwa kakabsat, not only the poor in spirit, kalpasan na, kinita ni Kristo, mabalin, nga dada, dagiti tattao jay, nga agladladingit. Nga mayat nga agapurat pa nagsinglot da kakabsat. Gapo iti panagladladingit da. Nakita ni Kristo di gito nga tattao iti crowd. Kat sana ko nakadakwada, blessed are they that mourn, for they shall be comforted. So nakitaan nyo iti crowd ni Apo Jesus. Di gito'y, dagiti tattao nga dadjay, poor in spirit. Dagiti makabigbig, ti kinakapoy da, nakita na ida, nagasat kayo kunana. Nakita na digito'y ngagladladingit, ngagsangsangit,
Kat agapurat pa nagsinglot, kunana kadakwada, naghasat kayo nga agsangsangit ita, tada kayo kat maliwliwan to. Sino di gito ikabsat? Letter B, mourn the person turning to God for comfort. Dito kat tender and longing heart. May isa nga puso kakabsat nga madududog. Sino kada kayo tikang kanayo na madududog tirik na nakakabsat. Kat anati Ilocano ti longing. Gumaw-gawawa. Ngagsangit iti yapo, tapnon ti yapo, tulungan na kumaisuna. Tapno ti yapo, ibangon na kuma. Dito panakaribrib pa, gisay-gisay kakabsat, iti pakinakem na. Kapadasan nyo dito nga rit na. Dadigiti kanito kakabsat, nga mayat ti pakinakem mo, pag-amom to umay ti problema, kat kasla dete man lang magisay-gisay ka lang dete nabuangay nga pakinakam mo kakabsat kat mamimpinsan nga mapukaw. And you lose the strength to keep on going. Kaslang you would rather quit than keep on going. You know? Tender longing heart crying to God for help. Amuyo kakabsat, kuna niya po Jesus, nagasat, naragsak di gitoy. Pardon me for using the word nagasat. Okay? Naragsak, agsagrap danto, iti panang liwliwa, iti apo kadakwada. At dahi tila sa talo nga rason, nga makitak ti Biblia, no apay nga ti Kristiyano kat agladingit. Agpaiso nga, kuna ti Biblia nga tinaragsak nga puso, kas agas, ngem no umay mo ti panagladingit, agas mo't kakabsat, iti panagladingit, iti Kristiyano. Laglagi po niyo, saan laeng nga iti ragsak, happiness, merry heart, ti makaagas. Uray pa'y panagladingit, makaagas. No ammom, no apay nga makaagas, isunan. At ati talo nga rasunes nga makitak ti Biblia, no apay nga ti panagladingit, no apay nga ti Kristiyano agladingit, ti umuna kakabsat, nga pagladingitan ti Kristiyano, letter A is sin. Hang kakading agladingit, no mabigbig mo, nga tiyapo kat malmalday gapo kadagiti ar-aramidem, they jay genuine repentance. Agduma tay remorse ken repentance. Ti remorse tay tao, maladingitan kadetay madinga inobrana, gapo kadetay consequence. Dayjay ti pagladingitan na, tay consequence ti madi nga inaramid na. Ngam ti pudno nga repentant, ket maladingitan kadaytay na aramid na, tanabigbig na, nga ti apo ket malmalday, gapo kadayjay nga naaramid na. So what is the difference? Daytay remorse is consequence-oriented. Ngam daytay repentant, God-oriented. Ni Salmista David, kakabsat, as an example, nakabasol isuna at nakita tayo. Nag-commit isuna ti adultery. Nag-commit pa isuna iti murder, isuna ti gapuna, ti panakapapatay di asawa ni Bathsheba. Tangamin kayat ni David, nga aguman ni Bathsheba kat pagbalinan na nga asawa na. So pilinanon at panakatay ni Uriah, tapno maklamar na ni Bathsheba. At that moment, and enjoyin kakabsat, ni David, dayjay nga panagbasol na. Sin has pleasure for the moment. Laglagi po, no agbasbasol ka, may enjoy mo ti panagbasol, iti apag ka nito. Nga midikwan, imay ti maysa nga adipon ti apo, ni Nathan, ket kunana kini Ari David, ammom Ari, adag karuba, ti maysa nabaknang adut karnero na. Dete mesa na panglaw, may mesa at karnero na. May sangal daw, limabas deti nabaknang, kat kunana iti dete karuba na nga napanglaw, itid mo kanyak, deta karnero. May mesa lang arod, de karnero nan, agumon na pelang. Kuna deti napanglaw, apay ko mga itid cooking ka. Pinatay nga rod, deti nabaknang, tinapanglaw, tapno alaan na de karnero. Timbakder ni David, kat kunana, siya sinuman dayta nga tao, pagbayadan na,
bayadan na tayo naramid na ti mamimpat. Kat kuna ni Nathan king kuana, Apo Ari, sika dayjay nga tao. Inagom mo ti asawa iti sabali. Kat kakabsat, iti ma-realize ni David, kat kunana, I have sinned against God, agsangitan kakabsat. Manungal daw, nga nagsangsangit, sinangsangitan na daytoy, nga panakabigbig na nga ti Diyos, napasaktan na, kan napagliddaang na, gapo iti inaramid na. Muna, nga aduntot consequence, and actually, adut naging consequence daytoy nga naaramid ni David. Naging consequence ti pamilya na, consequence ti biyag na, consequence kakabsat, iti buong nga nasyon. Ngem kunana ti Psalms 51, kunana di verse number 10, create in me a clean heart, O God. Renew the right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. Restore the joy of thy salvation. Kakabsat ko na, Apo, bangunem, titultulang nga binungbongtol mo, kunana. Arig na, ti panakarik na, dayjay nga rebuke, kasla titultulang na nabungbongtol, kat dinan makatakder pa'y, kakabsat gapot panakagilti na, dayjay nga naaramid na nga basol. Kasta ti Kristiyanong agay ayat ti Apo, numabigbig na kakabsat nga aglidda ang itiyapo, iso namat, maldaymet, kat kunana Apo, pakawanan na. He was broken-hearted for that sin that he had committed. Iso nga kunana di verse 17, Psalms 51, verse number 17, it says, the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, thou wilt not despise. Deta ti umuna nga pagliddaangan ti Kristiyano. No kunana Apo, pakawanan na, napagliddaang ka Apo. Mapagliddaang kun ti tao, wag lang nga si ka Apo. Mapasakta kun ti padak ti panangaramid ko ti apagiso. Wag lang nga sikat mapasaktak ti biyag ko. It's not worth it, Apo, nga mapasaktan ka iti biyag ko. Kat mayadayo ti panakipellowship ko king ka Apo, it's not worth it. Katamom no kasta, iti pusom nga masidag ti Apo iparik na namat, kasla di prodigal son, nga nagawid, di tatang na, isuti mo na nga napansim mabot, kat inyarakop na kakabsat ti ayat na, kan pamakawan na iti daytoy anak na. Blessed are they that mourn. Those that mourn over their sin and say, God, make me holy again. May kadwa nga rason nga agladingit ti Kristiyano ket sufferings. Dagiti adu nga sagsagabaen iti panagbiag. May katlo, separation or death of loved ones. Ket nagbayat ti kunana, iti libro ti Tesalonaica kakabsat. Ngano digiti loved ones tayo na tayo dagiti mununadan, ket tinawat da ni Apo Jesus, naladingit ti panagsisina, ngem addan tumanen iti panagsasarak. Aggigiddan tayo nga sumabet ken Kristo ijay tangatang into no umay ijay coming of the Lord Jesus Christ ijay rapture kada gigiddan tayo nga sumabet ken kuana iti tangatang and to ever be with the Lord. Iso nga kunana comfort one another with these words. Digiti sufferings tayo mo ta Kristiyano ita maliwliwatay to jay langit. Isungahan ka nga maupupay no adda sufferings mo ita nga Kristiyano. Han nga isut gapo na ngaglamiis ka iti Apo. Deta nga suffering adda purpose iti Apo. Ket nasamsam ito iti langit no napapait ti panagsagabam ti rabaw iti daga. Romans chapter 8, for the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory that shall be revealed in us. Blessed are they that mourn because of their sufferings. Blessed are they that mourn because of the separation and death of a dear loved one to them, for they shall be comforted. Kunakmanen kakabsat, aggidyat ti comforted life ken comfortable life.
Mabalin nga dakwarta tayo nga makagatan, iti komportable nga panagbiag, awan dakes na tati Apo na ayat nga mangted. Luxury, ngam uray komportable ti pagidaan tayo, uray komportable deti pagyanan tayo, uray convenient ti biag tayo, no awan deti liwliwa ti Apo, kaslahan tayo naragsak nga tao. Tagduma ti comforted life, ken comfortable life. Ngam na may mayat, no adda nga dua, komportable, ada blessing, comforted kapay. Kaputa ado dagiti sufferings. Ta uray, ado mo ti makuna nga material nga daging gagat, ado latamot ti parikot. Uray, adda dagiti kanon tayo nga naimas, ado latat problema. Ngam naimas mo latat mga, no daging ka ti comfort ti Apo. So kadating nga Kristiyano, nabaknang tayo ti liwliwa. Hangkaman nga nabaknang ti adu nga nain materialan, praise God no addaan. Saan tayo man nga nabaknang ti adu nga adal, saan tayo man nga nabaknang ti adu nga kalkalikaguman, dagiti daddo mga tattao. But bless God, nabaknang tayo ti liwliwa, who comforted us in all our suffering. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Tudetan kakabsat, ituloy tayo tumanon to maminsan. Nagsaya atin kakabsat, iso nga, no da ka siguro ka dede nga kanito, nga ni Kristo kat inungap nat ngiwat na kat imbalikas na, nakita na kat jay, sigurado nga tinarget na ka. Kat kunana, si kang agsangsangit, nagasat ka, naragsak ka, tamaliwliwakan to. Kat jak amuno anatrasun ti pagsangsangitan tay ti inaldaw. Ngam tiyapon o masidagdi ko na ni tatainting agkatawa. Awam makan pastor. Kat digitay makarealize ti kinanumuna. Kinakapoy na kakabsat. Blessed are the poor in spirit ko na ni Apo Jesus. Amen! Nagragsaken iti adda, iti sentro, iti sidong, ti pagayatan, iti Apo. So kahantay yung adayo keng kuana. Dahil iti kakabsat, in-share ko kada kayo, I hope you were blessed. Ng amuyo, na-bless kayo ng adadda nga siyakti na blessan. Habang i-pre-preach ko, kan habang is-istadyak, siyakti na blessan. Kat no na-blessan na, I believe nga na-blessan kayo, met. Kinan tayo man, dagiti adatisom, no, na-blessan mo't lang, dagiti lang nga tayo kakabsat. Amen ba? Thumbs up, da kayo nga dayan ta Zoom, naragsak kayo. Amen? To God be the glory. Tumakder tayo kat agkararag tayo kakabsat. Apo Diyos, agyaman kami. Digito'y nga kaklase ti mensahe, Apo. Adadda nga mananami kat marik nami, maapresyar mi. Iti kinasyasin nom, Apo. Kan maapresyar mi ti relasyon keng ka. Nga no awan, daytoy nga langan-langan mi keng ka, Apo. Ubaw iti biyag mi. Awan turong na, awan serbina, awan kay papanan na, ken awan pagmamaayan na. Agyaman kami, kadaytoy mensahe ni Apo Jesus, kadagiti tattao ijay turod, kunana blessed are the poor in spirit. Apo, addakam ita nga gumawgawawaken ka. Mabigbig mi ti kinanumumi. Kinakapoy mi, kanti ado nga pagkurangan iti biyag mi, Apo Diyos. Katagyaman kami, tasan na kami nga paayon, tati parabor mo, sabten na, digito'y Apo nga kinanumumi. Agyaman kami, tayo din ni Kristo nakita na digito'y nga malmalday, kat kunana kadakwada, sana kunaapay malmalday kayo, no di kat kunana naragsak kayo, nga malmalday. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Pakawanan na kami, kadagiti babag mi, Apo. May kadwa, dagiti ado nga sagsagabaen ita. Agyaman kami, tauray san nga komportable ti panagbiag. No adda comfort iti puso mi, Apo. Kaya na nga sarangten dagiti amin nga karit ti panagbiag. Mabaling adda dagiti kakabsat nga magladladingit itaga po ti separation of dead loved ones. Apo, ti comfort mo iso ti makikaadda kadakwada. Thank you, Lord.
naadal mi ita, agduma ti ragsak, ken ragragsat, agduma iti comforted, ken comfortable life. Kom ti gloria ken dayaw. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen.